Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a d imensi n Yennayer. Ass-a kan uqmeɣ taberkukest. Di la chaîne-inu uqmeɣ-awen seksu bu sebɛa isufar. Atan di la chaîne-inu. Ass-a kan uqmeɣ taberkukest. Aseggas n Yennayer, ncallah kul aseggas ad ɣ-d-yaf bxir. Ssarameɣ ṣṣeḥḥa d lehna, yakk d teɣzi n leɛmer yakk i medden. Ṣṣeḥḥa surtout d ṣṣeḥḥa i d ṣṣeḥ. Ad wen-uqmeɣ ass-agi taberkukest s uksum aquran. Ad xedmen i seksu, ad xedmen i tberkukest. Zik aṭas i as-sɣarayen aksum-agi, ssewwayen-is. Sɛiɣ daki daɣen yiwen umursu uyaziḍ, mačči i lbenna kan. Sɛiɣ daki snat tbeṣlin. Taberkukest, ad sxedmeɣ kan daki nnefs, atan taki d taberkukest n tmurt, n kilu n uxxam. Ṣafi, ad sxedmeɣ kan nnefs seg-s. Sɛiɣ daki uraw n ibawen, uraw n lḥemmeṣ-agi. Sɛiɣ daɣen di lǧiha nniḍen lxeḍra, tabaṭaṭat akked yiwet n tebṣelt. Ad zwireɣ ad sseḥmuɣ aman irɣan, ad serseɣ deg-s aksum-agi i wakken ad s-iruḥ yakk lemleḥ. Teẓram s lemleḥ i la yettɣar uksum-agi. Donc ad serseɣ azal 10 dqayeq, ad d-iḍleq yakk i lemleḥ-nni, mbeɛd ad t-greɣ ɣer tuggi. Tuggi tura ruḥ ad smireɣ wiki, aql-i rriɣ i waman, uqmeɣ-asen ṛebɛa tzuɣlin n zzit uzemmur, ad ḍeggreɣ wiki, i wakken ad wwen qbel ad rnuɣ yakk lxeḍra, yakk tebṣelt. Waki aseqqi-yaki mačči d azeggaɣ, ur ssexdameɣ ara ṭumaṭic akked ṭumaṭic. Donc c'est de la sauce-nni s tamellalt. Voilà, ad ruḥeɣ ad smireɣ wiki. Atan ddmeɣ tura taberkukest, ad tt-slexseɣ. Suqmeɣ cwiṭ kan. Ad tt-ǧǧeɣ ad tecreb aman-agi. Aseqqi aql-i rriɣ-as. Ass-agi d iḍ n Yennayer. Ass-agi nessaweḍ 2972. 2972. La date-nneɣ nekkni d imezwura ar ddunit. Bon, ass-agi ad nekcem. Ass-a deg yiḍ ad nekcem 2972, aseggas ameggaz, Imaziɣen anda ma llan, axaṭer llan partout dans le monde. Ssarameɣ kul aseggas ad ɣ-d-yaf bxir. Ssarameɣ daɣen aseggas akka ad yili xir u useggas addan. Ad iruḥ fell-aneɣ lḥess-agi n Corona. Ad yertiḥ deg-s bnadem. Voilà. Akka. Ad tt-ǧǧeɣ ad takaw. Alamma lweqt ufurru. Lweqt ufurru, ad s-uqmeɣ cwiṭ n zzit, i wakken ur tettemlili ara. Kul taḥebbuyt ad truḥ weḥd-s. Akka. Atan uksum-nni sserseɣ-t deg waman yerɣan. Atan. Ad d-iḍleq yakk i lemleḥ-nni-ines. Mbeɛd ad t-rreɣ ar tuggi. Ad t-ǧǧeɣ akkaki azal n 10 dqayeq neɣ ṛebɛ saɛa. Alma qrib ad ismiḍen waman. Ma yismiḍen, dayen. Tura ad d-uqmeɣ cwiṭ n zzit uzemmur. Akka ad tt-dehneɣ qbel ad tfur. ttraɣ ad tfur sufella useqqi, i wakken ad tibnin. Aseqqi ma tesfureḍ fell-as, ama d seksu, ama d taberkukest. Lbenna, lefwar-nni, yakk iraggen-nni n lxeḍra, n uksum, yerkul, ad d-iɛeddi yakul di seksu yakk d tberkukest. Ṣafi, c'est pour ça i ilaq sufella n lxeḍra, i wakken ad tibnin, ad yibnin seksu-nni, wala taberkukest-agi. Atan aseqqi yettewwa. Uqmeɣ-as yakk lxeḍra, lbaṭaṭa. Armi tewwa, armi wwan ibawen yakk d lḥemmeṣ-agi. Armi wwan, tekcem-iten tiwwit, attah. U nekki ḍeggreɣ lxeḍra nniḍen, parce que teshel i tiwwit. Akka, uqmeɣ-as-d nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan. Ma d lemleḥ, mazal ad as-rnuɣ cwiṭaḥ, ama sfurreɣ-d impubrid taberkukest-agi, ad tt-id-sfurreɣ. Umbeɛd ad as-uqmeɣ lemleḥ. Lḥemmeṣ yakk d wayen nniḍen ad d-yaf lḥal wwan. Attan tura tfur-d tberkukest, ad tt-id-kkseɣ, ad tt-reḍmeɣ. Attan. Ad tt-rucceɣ akka s waman. Ad tt-ǧǧeɣ ad ten-tecreb yakk aman-agi. Akka. Mbeɛd ad as-ɛawdeɣ asfurru wis sin. Ad tt-ǧǧeɣ ad takaw. Ad s-d-uqmeɣ tura cwiṭaḥ n lemleḥ, ad ten-tecreb yakk aman-nni, cwiṭ n zzit uzemmur. Ad tt-rreɣ ad tfur bu sin iberdan, sin, mbeɛd ad tt-greɣ ɣer la sauce ad tettextex, ad teww. Akka. Attan tura tfur-d. Ad tt-id-kkseɣ akka. Ad tt-greɣ direct kan ar la sauce. Ur tt-ǧǧaǧaɣ ara ma semmḍet. I wid i iḥemmlen ayen iqerḥen, tzemrem ad tuqmem yiwet n tfelfelt iqerḥen. Ttuɣ ur awen-tt-id-iniɣ ara di tazwara. Akka. Ad tt-rreɣ. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad tettextex, ad teww. Lbenna-s mliḥ, telha mliḥ mliḥ. Ibawen, ẓram lbenna ibawen, lxeḍra, akka. Atan tura yewwa berkukes n yennayer. Ass-a nnum akka tiqqit n zzit uzemmur, lbenna-s akk di zzit uzemmur-agi. Ncallah yennayer aseɛdi amerbuḥ fell-aneɣ irkul. Ncallah win i ɣ-d-ittafen bxir. Ssarameɣ-awen aseggas ameggaz, 2972. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.